Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сентиабр 1, адыррақәа рымш аҽны, бзиала шәаабеит ҳәа абиԥараҿы рзы рышәқәа аадыртит ҳтәылаҿы иҟоу аҵараиурҭақәа. Аҵара шықәс ҿыц иалагеит 25 161 аҵаҩцәа рзы. 2400 ахәыҷқәа рарҭмаҟақәа рызқәынҵаны раԥхьаӡа акәны ашколқәа рахь амҩа иқәлеит. Аҵара шықәс ҿыц азы иаатит ашкол ҿыцқәа ҩба, Ԥақәашьи Акәасқьа ақыҭақәа рҟны. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи ирыдырныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц. Раԥхьаӡа адыррахь зшьапы еихызгаз ахәыҷқәа инаиркны аушьҭымҭа иҟынӡа ирзеиӷьаршьеит ақәҿиара бзиақәа, алшара дуқәа, арҵаҩцәа ракәзар, абиԥараҿы рааӡараҿы урҭ рдыррақәа реизырҳара аус аҟны аихьӡарақәа. Адыррақәа рымш аҽны ҳкорреспондентцәа аус руан Аҟәеи Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы. Аҵара шықәс ҿыц ишалагаз иазкуп урҭ иаздырхиаз ҳанҵамҭақәа. Ареспублика зегьы аҟны еиԥш, иахьа аҵара шықәс ҿыц иалагеит Тҟәарчал ақалақьи араиони рҟны. Сынтәа актәи акласс ахь имҩахыҵит 160-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Алықьса Аршба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи ашкол раԥхьатәи аԥсуа бжьаратә ҵараиурҭоуп ақалақь аҿы. Уаанӡа иара гылан Тҟәарчал уахьналало. Сынтәа актәи акласс ахь иааит фҩык. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҵара шықәс ҿыц алагара амш рыдиныҳәалеит аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Имариаӡам иахьа аҳәынҭқарра аҟынгьы иҟоу аҭагылазаашьақәа, аха сгәы иаанагоит, абри зегь ҳариааиуеит, абри зегь ҳаиааины абарҭ ахәыҷқәа уаҩҵас аԥсҭазаара бзиа ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵап ҳәа. Мҩамш шәықәлааит. Анаҩс ажәа рыман актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз. Сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, амшыбзиақәа са сынцәа. Атәыла ахада дрыҩналан ибеит ашкол акласстә уадақәа. Рауль Ҳаџьымба Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ ауп дзылгаз. Зегьы абраҵәҟьа рыцҵоуп, Беуалович. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа 77-ҩык аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Дара рахьтә фҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Иури Воронов ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҩбатәи аурыс бжьаратә школ иҭоуп 200-ҩык инареиҳаны. Сынтәа актәи акласс ахь иааит 30-ҩык. Атәыла ахада ари ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит адырра амш. Иазгәеиҭеит, изызҳауа аҿар шракәу аԥсадгьыл уаҵәтәи алахьынҵа знапы ианыло. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба арҵаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿ дырзааҭгылеит атәылаҿ иҟоу аекономикатә уадаҩрақәа рылҵразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Кьаршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 150-ҩык рҟынӡа. Актәи акласс ахь аныҟәара иалагеит 22-ҩык. Атәыла ахада арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи дрыдныҳәалеит. Сгәы иаанагоит, шәаԥхьаҟа ишьҭоу ауадаҩрақәа зегьы шәыриааир, ҳәынҭқарра иахьа иҳамоу аргылараҟны раԥхьагылаҩны шәҟаларц ҳҭахуп зегьы. Ибзианы аҵара шәҵа, шәырҵаҩцәа пату рықәышәҵала, бзиа ижәбала. Аҵаҩцәа рыԥхьеит ажәеинраалақәа. Са сахылҵит Аԥсынтәыла, Аԥсынтәылоуп са сызхоу, са саԥсуоуп гәыла-ԥсыла, аԥсуа игәыцқьоуп исызҭоу. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-хшыҩла ԥхьацара, ныҳәоуп, гәырӷьа мшуп ари, мышьҭа бзиа мшуп ари. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ иҭоуп 190-ҩык. Сынтәа актәи акласс ахь имҩахыҵит 18-ҩык. Ара иҟоуп аԥсуеи аурыси секторқәа. Атәыла ахада аҵара шықәс ҿыц алагара рыдиныҳәалеит зегьы. Ишәзеиӷьасшьоит иахьатәи амш азы агәамч, агәыбзиара, иахьа раԥхьаӡатәи ашьаҿа иҟашәҵаз адырра аиоура аганахьала, шәара шәзыҳәан иманшәалахаат. Актәи акласс ахь имҩахыҵыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашәҟәы рҵагоуп, уи иаҵагоуп, саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дырра рҳагоуп, шәаԥхьала зегьы. Атәыла ахада иахьа убасгьы даҭааит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча. Арахь иныҟәоит 130-ҩык. Араион анапхгара иазгәарҭеит ақалақь аҿы ахәыҷбаҳчақәа шазымхо. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уи азҵаара аӡбара ишазхәыцуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы иҟоуп абжьаратә ҵараиурҭақәа 39. Урҭ рахь иахьа, сентиабр 1, адыррақәа рымш азы раԥхьатәи ршьаҿа иахыргеит 215-ҩык аҵаҩцәа. Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭа аус руеит ашколқәа хԥа. Урҭ руак иахьа ашәқәа аартын акапиталтә ремонт ашьҭахь. Аԥсуаа ҳныҳәа ду аҽны, аԥошьҭа шьҭырхит ичны, уи сеигәырӷьеит уамашәа, иуцрасҳәеит асашәа, сысалам анҵаны, иуадысҳәалт ишәҟәы ҩны, иансырԥр икаууа, аҳауа иалҵит сцакуа. Еснаҭ сыхьӡуп, ҳаибадыруаз, са саԥсуп, угьы жәдыруаз, ашкол ахь сцоит сымба, са схәыҷума, сырҭысит хәба, анбан сзааихәеит сара саб, сышәқәыҭра иҭасҵоит уи икәҷаб, акыр сыгума, ушьҭа сықәшәап, аҳа ирҳәоит зегьы, дхәыҷшәап, схәыҷуп, аха издыруеит шьҭа ишаҭаху аҵара. Владимир Ԥачалиа ихьӡ зху Ԥақәашьтәи актәи абжьаратә школ ахыбраҿ хышықәса инарзынаԥшуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан. Ари аамҭа иалагӡан ахыбра уаанӡатәи архитектуратә хаҿра шьаҭанкыла иԥсахын. Иара ҳаамҭа иақәшәо аҵаҩцәа рзы иманшәалан иҟаҵоуп. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи 16 шықәса рыҩныҵҟа ари ашкол аҵаҩцәа аҭыԥантәи акультуратә хан аҿы аҵара шырҵоз. Избан акәзар, ари ашкол уаанӡатәи ахыбра 1998 шықәса рзы амца кны ибылхьан. Еиҭашьақәыргылоу ашкол иахьа 100-ҩык аҵаҩцәа рзы ашәқәа аанартит. Урҭ рахьтә 13-ҩык актәи акласс ахь раԥхьатәи ршьаҿа еихыргеит. Ашьапы аркын 2012 шықәса рзыҳәаны, иахьа абар ицырцыруа ашкол ҿыцӡа, уажәтәи аԥсҭазаара иацааиуа еиқәыршәоуп. Ашкол аҿы иҳамоуп 12 класс, азыҟаҵаратә класс инаркны 11 аҟынтәи. 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҳамоуп, хы-школк шыҟоугьы Ԥақәашь ақыҭан. Ари ашкол аҿы абжьаратә школқәа ҳамоуп Ԥақәашь ҩба. Начальный класс, ну, азыҟаҵаратә классқәа актәи инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа иҟоуп иаҭа Кациҳабла ашкол. Актәи акласс аҵаҩы Сагита Икәыба-Глы ашкол иацәыхарамкәа дынхоит. Араҟа аргыларатә усурақәа мҩаԥысуанаҵы иара изныкымкәа иарҳәахьан ари ахыбраҿы аҵара шиҵало атәы. Сагита ари ахҭыс игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын. Ирҵаҩы ажәа лиҭеит аҵара бзианы ишиҵало азы, иара иҭахуп дҵарауаҩхарц. Ишԥабзиоу ҳа ҳашкол, аҩны гылоуп иԥшӡаха, амра шаша абла хаччоит, ҭнарлашоит амӡырха, акласс уадақәа ҭбааны, зегьы хкыла еиқәшәаны, сҩызцәа акласс аҿы еизаны, исыԥхьоит снеит сласны, шаҟа иԥшӡозеи убра, бзиа шԥазбо нас сара, сгәырӷьа хәмаруеит шьыжьымҭан, уахь санылго сара сан. Ашкол аартраҿы иқәгылаз иазгәарҭон ас еиԥш ахыбраҿы аҵара шгәахәара дуу, аҵаҩцәа ирзеиӷьаршьон аихьӡарақәа. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи ашкол аиҳабы Манана Лагәлааи ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит. Аҵареи аҵарадырреи рминистри ашкол иаҭааз асасцәеи ахыбра ҩналан иахәаԥшит. Арҵаҩратә еилазаара ргәы иахьызшьуа акызаҵәык акәны иҟоуп араҟа абҩарҵәыратәи аизарҭатәи азалқәа ахьамам. Адгәыр Какоба иҳәеит ари азҵаара иаарласны ишыӡбатәу. Аминистр аҵаҩцәа драцәажәеит, ауадақәа дрыҩналан ибеит, иҳәеит ашкол аҭагылазаашьа агәахәара шинаҭаз. Иахьа иҳамоугьы иҟәнаҳшьартә иҟаӡам, иаҭаху, абарҭ иҳамоу ахыбрақәа иааҳартуа аума, егьырҭ роума, пату ақәҵаны, ари ахәыҷқәа рзыҳәан ишыҟоу еилкааны, иахьынӡауала аҳаҭыр баны абас иныҟәгатәуп. Адыррақәа рымш аныҳәатә гәалаҟазаара рыман иаԥылеит Акәасқьа ақыҭаҿгьы. Уаатәи абжьаратә школ ҿыцны иргылоуп, уи иахьа раԥхьаӡа акәны аҵаҩцәа аднакылеит. Араҟа аҵара рҵоит 150-ҩык аҵаҩцәа, урҭ рахьтә актәи акласс ахь ршьаҿа иахыргеит 14-ҩык, 25-ҩык азыҟаҵаратә класс иахыԥхьаӡалоуп. Сынтәатәи аҵарашықәсазы ирацәоуп арҵаратә процесс иалагало уаанӡа иҟамыз арҿыцрақәа. Урҭ иреиуоуп акәашареи амузыка рҳәареи рурокқәа, иазԥхьагәаҭоуп еиуеиԥшым акружокқәа раартра. Хыбра ҿыцны иҟаҵоуп, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшыз абри акәын. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарра, Очамчыра араион анапхгара, иара убасгьы ашкол аҵараҟәша аиҳабацәа. Ишәгәаԥхома? Даараӡа игәахәара ду ҳадаҳкылоит. Ари амш аҭаацәа рзыҳәангьы ныҳәак иаҩызоуп, дара рыхшара ирыцеиҩыршоит ргәырӷьара, иазгәарҭоит рышкол ҿыц ишахыҽхәо. Ашкол ахь ҳзаадыртыз даараӡа ҳаигәырӷьоит Акәасқьа ақыҭа. Ҳџьал ақыҭагьы абра иҭоуп ашкол, ҳаигәырӷьоит даараӡа. Ирзеиӷьасшьарц ишәҭаху ахәыҷқәа? Агәабзиара, агәамч, аҵара бзианы ирҵо. Ҭабуп идуӡӡан ари ҳашкол иахьаҳаздыргылаз азыҳәаны. Даара ҳгәалаҟазара бзиоуп, иахьа актәи акласс ҳамҩахыҵит. Аҵара ибзианы иаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит зегьы. Аҵаҩцәа ракәзар, рцәаныррақәа рҵәахуам, ирҳәоит ари ашкол аартра акраамҭа ишазыԥшыз. Ари ашкол ҳара даараӡа иаҳгәаԥхоит, иара иԥшӡоуп, иҿыцуп сынтәа. Ҳара ари ашкол ҳҭалеит, уи даараӡа иԥшӡоуп, ари аспортзал ҿыц даараӡа идууп, ҳара иҳамоуп акружокқәа, акәашаратә ҟалоит рҳәеит, уи ҳара даараӡа иаҳгәаԥхоит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы иқәгылоз аҵаҩцәа ирзеиӷьаршьон аҭынчреи аҵара, аҵаразы агәацԥыҳәареи. Акәасқьатәи абжьаратә школ абри традициа бзиала иааиуеит, дара аус зуа аколлектив, ашкол ахада аԥхьа дыргылан, аҵара ҟәша, ааӡара ҟәша аиҳабы, дара арҵаҩцәа абас ражәа кны, ҩнапыкла аус иазнеиуа, еиларҭәо коллективуп. Уаанӡа ари ақыҭа аҵаҩцәа аҵара рҵон абри ажәытә хыбраҿы. Иара хәыҷын, аҵаҩцәа зегьы азкуамызт, иагьыманшәаламызт. 2000 шықәса рзы ақыҭа ауааԥсыра усҟантәи Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иахь аҳәара ҟарҵеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟаиҵарц азы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны апроект-сметатә шәҟәқәа шьақәыргылан, аргыларатә усурақәагьы хацыркын. Ушьҭа абра иааиз ахәыҷы уаҳа акгьы проблема имаӡам аҵара ҵарада. Аҵара шәҵароуп, ахәыҷқәа, шәара абра игылоу зегьы иреиҳабу аҵаҩы аибашьра ашьҭахь ииз шәоуп. Аибашьра шәа шәзыҳәан уаҳа анцәа иааимҵаан, шәара уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш знапы иану шәоуп. Ашкол аартра ацеремониаҿ иқәгылаз аҵаҩцәа ишәаҳәеит, икәашеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашкол аартуа традициала ишаԥу еиԥш ихҵәан ацаха ҟаԥшь, абжьы рган раԥхьатәи аҵәҵәа. Аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба ахыбра ауадақәа дырҩналан дрыхәаԥшит. Араҟа иҟоуп акомпиутертә уада, амузеи, абиблиотека, аизарҭатә зал, аспортзал. Амца аҽацәыхьчаратә система еиԥш иҟоуп ашәарҭадаратәгьы. Адгәыр Какоба аҵаҩцәа драцәажәеит, еиликааит ргәаанагара ахыбра ҿыц азы. Ашкол хәыҷқәа аминистр агәра идыргеит, рхыбра ҿыц шыргәаԥхо, аҵарагьы бзиан ишырҵало азы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Инҭыкәкәа ицеит хымз, аԥсшьара мшқәа ииасит, уажәшьҭа шьыжьла игылалатәхоит, иҟаҵалатәхоит аҩныҟатәи адҵақәа, аха уеизгьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаара бзиоуп. Аҵара шықәс раԥхьатәи амш ныҳәоуп дара рзы. Иахьа ирбеит акыраамҭа ирымбацыз рҩызцәеи рырҵаҩцәеи. Сара иахьа сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, сҩызцәагьы гәаазгон, ашколгьы гәхьаазгон, 11-тәи класс ашҟа сцеит. 11-тәи класс саналгалакгьы аинститут сҭалап ҳәа иақәкны исымоуп. Сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәамч, агәабзиара, ирҭаху русқәа маншәалахо. Гәдоуҭа араион аҿы 3600-ҩык аҵаҩцәа ршьаҿа ихыргеит адыррақәа рдунеи ахь. Актәи акласс ахь сынтәа ицаз рхыԥхьаӡара 300-ҩык иреиҳауп. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы традициала аныҳәатә цәаҳәа хацыркын аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. Анаҩс ииасын адныҳәаларақәа рышҟа, арҵаҩцәа ахәыҷқәа мҩақәырҵеит, ирылабжьеит аҵара бзианы ирҵаларц азы. Еизҳауа абиԥарақәа рхаҭара ашьақәыргылараҿы, аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡараҿы рлагала дууп арҵаҩцәагьы. Дара роуп еизҳауа аҿар адыррақәа рызҭо, аԥышәа змырдо. Жәлар реизара адепутат Дмитри Гәынба ашкол хәыҷқәа аҵара шықәса алагара рыдныҳәало иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы аҵарадырра ауаҩы иԥсҭазаараҿы аҵак ду шамоу. Сара ишәасымҳәаргьы ижәдыруеит, аха аԥсҭазаараҿы иахьа даара иуадаҩуп ҵарада. Убри аҟынтә сара сгәы иаанагоит, шәырҵаҩцәа рааԥсара зегьы шәацныҟәаны, убри алкаа ҟаҵаны шәацныҟәап ҳәа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, иҭабуп идуӡӡаны шәааԥсара азыҳәан, иацтәи, иахьатәи, иара уаҵәтәигьы. Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҭоурых ду змоу ҵараиурҭоуп, ҩышықәса раԥхьа иара еиҭашьақәыргылан. Иахьатәи аамҭазы ара аҵара рҵоит 400-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы геит 65-ҩык ахәыҷқәа рзы. Иацтәи ашкол қәранӡатәи аҵараиурҭа ааӡамҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа рышәҭқәа кны ашкол ашҭаҿы ацәаҳәа иқәгылоуп. Аиҳабыратәи акласс аҵаҩцәа урҭ рнапқәа кны иргоит ркласстә уадақәа рахь. Уажәшьҭарнахыс дара ҵаҩцәоуп. Нас ирышьҭанеиуеит аҩбатәи аклассқәа. Иара убысгьы егьырҭ аклассқәа. Акласс анапхгаҩи ахәыҷқәеи реибадырра мҩаԥысит еиҿцәажәарак аҳасабала. Ари дара рзы раԥхьаӡатәи урокуп. Ԥшьышықәса шәаргьы саргьы абри акласс аҿы аҵара ҳҵон. Сара шәырҵаҩ соуп ԥшьышықәса, исыхьӡуп Анжела Константин-иԥҳа. Арҭ ахәыҷқәа макьана ашкол иашьцылаӡам, маҷк иԥхашьоит, аха аҩны ирҵаз ажәеинраалақәа еиҭарҳәеит. Раԥхьатәи ашьаҿа ашкол ахь аихгара цәгьоуп, аха аҵара амҩа уананыла, умшәа акәадыррақәа рҳауа. Аурокқәа ирылагахьеит, аха аҭаацәа аҩныҟа ацара иахыццакуам, рхәыҷқәа шьцылаанӡа ҳәа иԥшуп. Мактина Ладариа лыҷкәын ашколтә маҭәарқәа рҵара ицәыцәгьахарым ҳәа агәыӷра лымоуп. Сыҷкәын иахьа актәи акласс ахь дцеит, абра сизыԥшуп, сгылан сгәы хыҭ-хыҭуа. Иҟаиҵо сыздыруам макьана, аха нас ихы наирнаалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵара бзиа ибо, ишԥаҟоу? Аиеи, аҽазыҟаҵаратә классгьы далгахьеит, иҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵара шықәс хацыркуп, игеит аҵәҵәабжьы. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи еиманы акласс уадақәа ирыҩналоит. Уажәшьҭа дара ирзыԥшуп адырра ҿыцқәеи аартра ҿыцқәеи. Иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ирхадоуп зхаҭабзиара ҳараку аҵарадырра ашьақәыргылара, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа. Сима Аргәын, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшыбзиа ашкол ҳәа 160-ҩык ахәыҷқәа мҩахыҵит иахьа актәи акласс ахь аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҿы. Анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа рнапы ианкны иааргеит ахәыҷқәа ирҵарц аҵара, Аԥсны иаԥеиԥш бзиахарц. О, сыԥсадгьыл, сылашара, умра игылоу сачҳароуп. Сыбла нахыс алашара раԥхьаӡа исырбаз иароуп. Иахьа сара зегьы срылагәырӷьо саауеит, исааӡаз смоҭа саԥхьа дыргыланы аҵара шықәсахьы. Ирыдысныҳәалоит Аԥсны жәлар зегьы, аџьџьаҳәа есышықәса абри аҩыза аныҳәақәа ахәыҷқәа еиҳа-еиҳа ирацәаҩны иаарго, агәабзиара рыман, аҵара бзианы ирҵо. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 1000 инарзынаԥшуа аҵаҩцәа, аха иахьа ашкол аҩныҵҟа уи ашҭаҿы акыр ирацәан ауаа. Ауацәа, аиҩызцәа, Аԥсны аиҳабыра ааит ахәыҷқәа аҵарамш рыдырныҳәаларц. Ҳәарада, ҳарҭ зегьы ҳхәыҷқәан иаҳгәалашәоит ари амшқәа, ҳагәы хыҭ-хыҭуа ашәҭқәа кны абра ашкол ашҭа ҳанҭалоит, гәыла-ԥсыла ирыдысныҳәалоит. 21-тәи ашәышықәсаан Аԥсны ҳҳәынҭқарра закәызаалакгьы атәыла ахьчара, бџьарра мацара иазхаӡом, ахшыҩ аҵазароуп, адырра аҵазароуп. Убри аҟынтә ашкол аҿы аҵара шәҵароуп, ишәҵа аҵара, шәбызшәа шәыхьча, шәыԥсадгьыл шәыхьча, абри еиҳау аус иахьазыҳәан шәара ишәымаӡам. Аҵара шықәс ҿыц аартра иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәаҿы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аиҳаб ҿыц бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит аҵаҩцәеи урҭ рҭаацәеи. Иахьатәи амш ишәхамышҭуа мшны инхоит шәыԥсҭазаараҿы. Шәара шәзы иаатуеит иҿыцу дунеик. Исҭахуп шәеиҷаҳаларц шәхатәы бызшәа, шәцәажәаларц уи ала. Зегь реиҳа иԥшӡоу, ибеиоу аԥсуа бызшәоуп, Дырмит Гәлиа ибызшәоуп. Мҩамш, адыррақәа рышҟа. Актәи акласс ахь ахәыҷқәа рҽазыҟаҵаны иааит, еизаз рҿаԥхьа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Актәи акласс ахь ицаз лҩызцәа рзы раԥхьатәи аҵәҵәабжьы лыргеит Мариа Арлан. Мышьҭабзиала, иахьа имҩахыҵыз актәи акласс! Ҳаҭыр ду ықәышәҵо, Аԥсны шәыԥсырҳәаган Анцәа шәиҭааит, шәҭаацәа. Ибзианы шәҟа! Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аҿы актәи акласс ахь инеит 105-ҩык аҵаҩцәа. Сыбла нахыс алашара раԥхьаӡа исырбаз иароуп. Рада, о, рада, ра. Рада, о, рада, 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 рада. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аиҳаб ҿыц Лаврик Анҭелаа иҳәеит, ихықәкы хадақәа ируакны ишиԥхьаӡо ашкол аҿы аԥсуа бызшәа адырҵара акырӡа аиӷьтәра. Убас еиԥш азҵаарақәа нықәҳаргылар ҳҭахуп. Сентиабр иалагӡаны зегьы аҭаацәара реизара ҟаҵаны, нас иадҳгалоит аҵара аминистрра, насгьы апедагогика институт, зегь аметодистцәа, арҵаҩцәа абри азҵаара аӡбра ишԥаҭатәу, мҩас ҳазқәылои ҳәа убри аӡбара. Иҟалароуп программақәак ҳазқәыло амҩа, нас план ҷыдақәакгьы ҟаҳамҵарада ԥсыхәа ҳамаӡам абри апроцесс ҳалҵаразын. Сынтәа 145 шықәса зхыҵуа Аҟәатәи аҩбатәи ашкол 145-ҩык аҵаҩцәа ҭалеит. Зынӡа ара аҵара рҵоит 1110-ҩык. Ашкол аиҳабы Ирина Паверискер иазгәалҭеит, арҵаҩы ишиуалу аҵара зирҵо ахәыҷы илоу аҟыбаҩ аарԥшра. Амра Мҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Приднестровиатәи Ареспублика исасны иаҭоу Аԥснытәи аделегациа адырра амш азы Бендератәи аҩбатәи агимназиа иаҭааит. Аделегациа аиҳабы аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ирыдиныҳәалеит адырра амш. Иазгәеиҭеит ареспублика ауаажәлар ракзаара, урҭ ишрымоу еицакра зқәымоу аҭоурых. Раԥхьаӡа акәны адыррақәа рдунеи ахь зшьапы еихызгаз абиԥара еиҵбыраӡа аԥеиԥш бзиаӡа шрымоу. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат Шьалодиа Аџьынџьал иԥсыжра аиҿкааразы атәыла аиҳабыра рықәҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи ахантәаҩра азиуеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аҟәа ақалақь ахадараҿы ишьақәырӷәӷәоуп ауаажәларратә комиссиа аҳҭнықалақь амш аԥҵаразы. Уи напхгара арҭоит аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, агуманитартә ҭҵаарақәа рцентр аусзуҩ Арда Инал-иԥеи. Акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп аҵарауаа, ауаажәларратә еиҿкаарақәеи апартиақәеи рхаҭарнакцәа. Абри азы адырра ҟанаҵеит Аҟәа ақалақь ахадара аинформациатә ҟәша. Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә база амаҭахысратә архәҭақәа Ҵабалтәи Нагәалоутәи аҽазыҟаҵарҭақәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Урҭ ирылахәуп 700-к рҿынӡа аруааи, иара убас 50 рҟынӡа арратә техникеи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳаамҭазтәи акәылӡтәы техникагьы. Ахәаша, сентиабр 4 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәыршәазҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы, есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, сентиабр ҭагалан раԥхьатәи амза ауп. Аҳауа ԥхареи аҳауа цәаакыреи акыр илаҟәхоит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны иахьаҵанакуа ари амзазы уамак аԥхынра излеиԥшым шмаҷу. Иреиҳаӡоу аҳауа ԥхара 36 градус рҟынӡа ианышьҭыҵуа ыҟоуп. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аҳауа ԥхара 4 градуск рҟынӡа ауп август аасҭа иахьеиҵоу. Уаҵәтәи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны ишоурахоит, ҽынла аҳауа ԥхара 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша еизадоуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳаир қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра маҷк иҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 13, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 28 градус. Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 29 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 28 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, сентиабр мзазы лассы-лассы ақәа ауазар, иааиуа октиабр мза амшқәа ҭышәынтәалазаауеит. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи аманшәалареи уаҵәынӡа. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.